no ta ha che ve nga pu ga ka cha che ve mi ho no thong nga tha chi khai ha che la mu yi la la ko no tha to no ve lu he cha mi ho no ko la ve tha nga lo che ve ô nụ mù mi che ta ve no pyo cha che le nga tha lo la nga bo no tha ti lo ta che ve ô ko ô sha ma ga ka le ni ma pe bo do ha che ve mi o no nga ge lo ha o la no ma che ve mi gu chi kho lo nga che ti no sha ha le ku ma jo no ma che kho cha tha su tha tho no a gu ha nga tha to la che no ma che ve mi gu chi kho lo nga che ti do sha ha le ku ma jo no ma che ko cha tha zu tha tho no a gu ha nga tha to la che che ve nga pu ga kha cha che ve mi ho no thong nga tha chi khe ha che ha mu yi la la ko no tha do no ve lu he cha mi ho no ko la ve tha nga lo che ve ô nụ mù mi che ta ve no pyo cha che le nga tha lo la nga bo no tha ti lo ta che ve ô ko ô sha ma ga ka le ni ma pe bo do ha che ve mi o no nga ge lo ha o la no ma che ve mi gu chi kho lo nga che ti do sha ha le ku ma cho no ma che kho cha tha su tha tho no a gu ha nga tha to la che no ma che ve mi gu chi kho lo nga che ti do sha ha le ku ma cho no ma che kho cha tha zu tha tho no a gu ha nga tha to la che